Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, ntawm no yog HBC. Hnub no yog ib hnub muaj kev tsaus ntuj, kev tu siab thiab kev txom nyem rau ntawm peb haiv neeg Hmoob. Hnub no yog lub 1 hlis ntuj hnub tim 6 xyoo 2011, uas hnub no yog hnub yog hlob Nais Phoo Vaj Pov tau tso ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws tseg rau tom qab. Raws li xov xwm tau tawm nyob rau nram xeev California, nyuam qhuav pas tas no tau hais tias yawg hlob Nais Phoo Vaj Pov tau tag sim neej nyob rau thaum 4 teev tawm ntawd. Yawg hlob Nais Phoo Vaj Pov nws twb tau nim no uas muaj mob thiab mus nyob rau tom lub hoo maum tau li 10 hnub. Nws twb tau mus thaum lub 12 hlis ntuj vas thib 26 xyoo 2010 lawm. Kev uas yawg hlob tau tso sawv daws tseg zaum no yog tus mob tsis tso nws tseg, xws li nws muaj mob pneumonia los yog peb hu hais tias mob ntsws. Kev mob ntsws no thiaj ua rau nws tag sim neej zaum no thaum nws muaj 81 xyoos. Ua li uas nim no tij laug Txawj Vam Yias koj nim no ho xav li cas thiab raws li peb uas cov kwv tij neej tsa sawv daws nyob rau sab pem no kuv kuj tsis tau mloog coob tus tas thiab los tsuas yog sib tham ntsis sib pauv tswv yim, koj ho xav li cas thiab, muaj dab tsi hais thiab? Kuv xav hais tias nim no txiv hlob Thaj Naj Pum txoj kev tag sim neej zaum no yog ib txoj kev tu siab heev rau peb tsoom Hmoob sawv daws. Siab xeeb tshaj plaws uas thaum kuv tau hnov tsab xov tooj los rau kuv hais tias txiv hlob tau tag sim neej kuv mam poob nthav na. Kuv mam poob nthav, kuv nco txog nws lo lus thaum uas 2009 lub 1 hlis ntuj ntawd, nws tuaj hauv xeev Minnesota ntawd kuv tau hnov nws zaum sib tham. Peb muaj peb tug sib tham, nws kuj hais rau kuv tias tub, thaum koj txiv xiam kuv tuaj tsis tau vim kuv tseem mus qhib lawv rooj, lawv lub uas tsiab peb caug nyob pem Oregon lawm. Tiam sis mas yog nim no yuav ua tus peb thuam li nej ua tam sim no no ces rau rau siab ua na, ua kom tiav ua ntej kuv nim no thaum kuv tseem ua neej nyob, es kuv thiaj nrog nej pom no mas thaum kuv tau txais tsab xov tooj ntawd no ces kuj ua rau kuv tu siab heev. Kuv tau tig ob peb ntseg muag mus saib daim ntawv uas peb yuav ua tus peb thuam ntawd mas kuj ua poob lub kua muag thiab. Ces txawm li ntawd txawm yawg loj tau tso sawv daws tseg lawm los nej qhov lub peb thuam no yeej tsum ua, yeej yuav tsum ua mus kom tiav mus yom? Li cas los yeej nim no tuav tswv yim lawm hais tias kom xyoo 2011 no peb yuav tsum ua kom tau rau xyoo 2011 no. Kuv xav tias txiv hlob Thaj Naj Pum txoj kev xiam zaum no yuav ua rau peb tsoom Hmoob sawv daws sib hlub tshaj qhov qub tuaj, thiab peb yuav koom siab tshaj qhov qub tuaj. Rau qhov nws yog peb niam peb txiv, nws yog ib tug uas muaj lub nim no yam li tsob ntoo poj khaum uas nws yeej roos tag nrho peb sawv daws, txawm cua tuaj sab twg tuaj los nws yuav txheem kom tau, hnub yuav tuaj qhov twg tuaj los nws yuav roos kom tau peb sawv daws. Mas kuv xav tias peb tsoom Hmoob qhov zoo tshaj plaws ces yog peb tau sib hlub heev. Ces ua li no uas koj li ne, koj puas muaj tej yam dua li qhov koj tham ntawd, puas muaj lwm yam me mus txog nim no uas nim no yawg loj yav koj paub raws li txij thaum koj nco qab koj paub los xwb, koj personally xwb, es nim no uas tej yam kws koj nco txog hais tias yog tej yam ua tau ua ib qhov role model rau koj tau ua ib tug neeg zoo? Kuv kuj thaum uas nim no kuv pom Thaj Naj Pum thawj thawj zaug mas kuj nim no peb tseem yau. Dhau ntawd lawm thaum peb tuaj nyob rau Nab Phoos kuv pom txiv hlob Thaj Naj Phoos kuj yog nim no tu siab thiab thawj zaum xuv thaib os nws tawm hauv lub teb chaws Thaib tuaj mus rau teb chaws Amelikas. Nws tau hu tag nrho peb tsoom kwv tij, tsoom Hmoob sawv daws cov uas caum nws tuaj mus txog peb nyob rau lub thaj nam twg rog Nab Phoos. Peb tuaj nyob ib tiaj na, peb tuaj nyob ib tiaj ces yus tseem yau yau tiam sis mas nws tuaj sawv saum sam thiaj ces muaj tus tub tuav paj taub rau nws hais lus, mas nws hais lus rau tag nrho peb tsoom pej xeem sawv daws hais tag ces lub kua muag poob ces nws kuj tuaj lawm. Ces cov niam txiv kwv tij neej tsa cov coj noj coj ua lub sij hawm ntawd, cov coj noj coj ua sawv daws kuj quaj zom zaws thiab lub caij ntawd kuv pom kuj yog ib qho tu siab kawg nkaus hais tias nws ua txiv nws tuaj lawm. Tiam sis peb cov me nyuam ces kuj tsis paub dab tsi thiab, tom qab no kuj mam muab coj los xav mas yeej yog txaus tu siab kawg. Ces dua li ntawd lawm ne, uas no uas qhov uas koj puas muaj qhov ntseeg tau hais tias yog txawm nws tas sim neej lawm los nws yeej yog ua tau ib qho dab tsi tseg rau peb sawv daws los yog tseg rau tsoom Hmoob hais tias nim no nws coj tau tsoom Hmoob mus rau ib kauj ruam no, lub neej kom muaj koj txoj kev noj kev haus mus rau yav tom ntej ntawd? Kuv xav tias qhov koj tsis tham los ntshe peb tsoom Hmoob sawv daws yeej paub yog. Peb nyob rau qub qab mas peb yeej txom nyem heev, neeg nyob toj roob hauv pes xwb. Thaum tuaj rau Meskas teb no mas lawv yeej hais tias tsom peb tuaj, peb tsis peem tsheej no yog, peb peem tsheej tsis tau ua ib tug tib neeg zoo, ho peb tsis paub txog kam noj haus nyob rau hauv nroog loj. Tiam sis mas kuj coj peb sawv daws kuj tuaj mus rau teb chaws no, nim no kuv xav tias peb zoo siab los ntau, peb txawj los ntau. Cov kawm tas doctor, PhD los cov master los lawyer los tej ntawd mas ntau heev lawm. Yog qhov no yog qhov tias muaj nws ua txiv, nws tho tau ib txoj hau kev peb yeej nyias tuaj nyias ntag, tiam sis yog txiv hlob tuaj ua ntej los sawv daws thiaj tau rov qab tuaj. Mas qhov no yog qhov tias nws tho tau ib txoj kev zoo rau peb tsoom Hmoob sawv daws. Mas kuv pom tias nim no nws ua tau ntau yam rau peb os.